Maki kulit, ako leo, boldo, yusita, ako kulit. Kailangan ito isa, isa ikosu yun. Show! Ay! Isa ikosu. Isa tuwa do, pangikot, tuwa ko. Aki. Ay, isa ikosu. Isa ikosu tuwa mo. Obvia, tadi saya ikosu tuwa. Mas não mais isso, não mais isso, não lude via. Via o é aí com o lenço mau. Ei, gente, tchau, asaka. Fuck off the wall.